kalinutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na Biyernes na pagkaaldaw na po sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Viva Señor Santo Cristo. Fet sa 9 ng unyan kan Hunyo taon 2023. Kami po may narespetar na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kan kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Señor Santo Cristo tabi dyan sa Barangay Dapdap sa Mission Church may misa alas 5:30. Pwede man kamo duman tabi sa Barangay Santo Cristo Candaraga. Meantime, tingog kan banwaan po naglalaom na yaong po kamo nag-arantabay diretso man kita hanggang alas 10:30. Sa paagi kan informasyones dyan sa luwas katuwang ang news team sa paglilibot kumpadreng Jimmy, chief reporter niya mo yan, Field Commander Pading Jimmy, kumpadreng Al Armario Pading Jomar Bien, katabang si Ans Galero Joshua Bino, sa Manibela ang samuyang matakan kalsada si Henry Mata. Sa control technical yaon dyan si kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Mantang sa newsroom yaon po dyan padagos ang pag-antabay kan mga nagbubutuang istorya sa lado lokal, national, international. Sumada po yan tanganing maintindihan niya to gabos. News Director Mar Dela and siyempre katabang si Angel Mustasa, si Jen Matthew Balyaran. Pati naman po si Jimos Barrio sa samuya pong social media platform, tarabang-tabang sinda dyan. Siyempre sa IT, yaon po dyan para sa samuya man pong broadcast region-wide o kaya nationwide. Sa paagi po kan internet sa Facebook, DCGB News Online. Si Tresia Marilitana asin si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Ang PIO ng Bayan si Pio Fernandez. Tumbang kapin. Chikitan chikititang tang tang tumbang bang tumbang tepe tepe tampam pang tumbang kapin. Chikitan chikititang tang tang tumbang bang tumbang tepe tepe tampam pang tumbang kapin. Sa kuya tabing number sa telepono 0961-759-0888 sa smart, that 0961-759-0888 sa smart, and then sa globe 0926-0156-020, that 0926-0156-020. Ano, pwede ka mo tabi dyan makapagpaabot nin sa indong mga queries asin sitwasyon man lamang niya sa palibot. And duman sa messenger, pwede man hanapon lang nindo ang account ko, Pio Fernandez. And siyempre dyan po sa mga nakaantabay sa samuyang broadcast sa internet sa DCGB News Online, pwede man po kamo dyan tabi sa comment section, magpaabot kan sa indong mga mensahe. Ano, sa tuyang programa. Ano po, nasa alerto numero 3 na tabi, alerto level numero 3 na an sa tuyang Bulkan Mayon, and ngunyan po nagpapadagos na I suppose an evacuation kan mga residentes na yaon po dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon, lalong-lalo na po itong sunasalaog kan 6 kilometros na pinagdeklarar na permanenteng delikadong lugar, yung 6 kilometers permanent danger zone. Yan tabi ano. Sige, yan susaro niya tong dapat na makahuron dai nag sisimbag tabi sigayod digdi kita sa saro tanganing mas maray na
dai kita mabakante tabi sa programa, dakol kitang mga dapat na ipaabot sa satuyang mga paraan tabay. Standby lang po kamo dyan, paramdam daw tabi kamo lamang kung yaong kamo dyan ha, mga taga Legazpi, Daraga, Albay. And yung mga nakaantabay man po sa satuyang broadcast sa internet, pakishare na lang po tabi ang satuyang broadcast nganing matauan ta paning impormasyon an mas dakol na paradangog. So nasa luwas man kan Pilipinas, asin so nasa luwas kan Rehiyon 5. Lalong-lalo na ngunyan, nakita po, nakahampang sa sa peligro, dara ka ining pag-aalburuto kan bulkan mayon. Okay, nakatalaan ko ta nakita, may mga na-confirm na kita kasubago na makakahuron, pero dai po nagsisirimbag pa sa satuyang apod and sayang ha, may aksidente da tabi dyan sa kwan, may aksidente dyan sa Kamalig tabi kan Daraga, sa Tagaytay iyo na ku ako masuritrato kan tabi mga paraan tabay niya to dyan sa Tagaytay, may aksidente dyan, bata truck pati ito nadakulaon dyan sa may harni sa elementary school. Inda ko sana kung may nadanyara na buhay. Sana dai po yan nakaantabay ang grupo nara Engineer Ed Balidoy dyan sa Santo Domingo. Tarabang-tabang na po dyan. Interdepartment Cooperation and Coordination na dyan sa Santo Domingo, Albay. Tabi Sir Engineer Ed Balidoy, Diyos maray na aga tabi dyan sa Indo, sa Santo Domingo, Albay. Okay, sige tabi apod giraray kita tibaad maka connector na po an sa tuyang Crispy King, maray na aga tabi dyan sa Bakakay, mga taga Crispy King kung mayroon ng situationer dyan, pwede siguro, and so sa tuya pa anong mga nakatalaan man na kakahurunon, dai pa sisimbag sa satuyang call, ilaog tamo na ang mga situationer dyan sa palibot. And good morning, what's happening? Good morning sa Tio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong impormasyon, duwa na eskwelahan palaan sa Lindong kan DepEd Albay Division na nasa laog kan 6 km permanent danger zone kan na Bulkan Mayon. Ang kinonfirmar ngunit na pagkaaga sa DCGBU si Division DIRM Coordinator Alvin Cruz kung sa iyang ipinaliwanag na ang mga eskwelahan ini iyon Kalbayog Elementary School asin Kanaway Elementary School parehong yaon sa Banwaan kan Malilipot Albay. Sa iya, salong question man para sa inda ko na taigwapa, din eksistidong eskwelahan na nasa laog kan PDZ na dapat wara man dahilan sa delinkwente nga ni siring na bagay. Walag ni ko susub sa impormasyon, ini mga naon ng bita na eskwelahan na establisher na sa nasambitan ng lugar bago pa man ma-institutionalize ang PDZ. Sa katunayan, sigon sa iya taon 2018, nanin rekomendasyon gikan sa sentral na opisina na i-relocate na ini, pero wala pa sa good sa kanya nin magkakanigong update. Santo tilawanin doon ni Cruz sa dahilan nga ni sa epektibo niyan na Division Memorandum Order Number 105 Series of 2023 na permado ni Schools Division Superintendent Nene Merioles, suspendido mo niyan ang face-to-face classes kana siring na mga eskwelahan po sa kinder sa good grade 2, mientras na may pigdesignar na sinda na temporary learning space partikular ng San Jose Elementary School asin man ang Malilipot Central School. Di duwa iyan na na-identify ninda na nasa laog kang 6 kilometers permanent danger zone na eskwelahan sa Malilipot So, duwa ining nasa Malilipot Sir Pio. O anong eskwelahan ito? So inot is Kalbayog Elementary School, and ikaduwa Kanaway Elementary School. Iyo, talagang nasa itaas na yan na inabot ta yan kan mga nakalihis na pagturoga kang bulkan. Kaya lang, naistabilisar pa yan, tama ito sa obserbasyon ka na kahoron mo taga DepEd na naibugtak yan dyan, disdi pa, dai pa su permanent danger zone na ipinagdeklarar kan FIBOLS asin ka na gobyerno lokal kan Albay. Sir. Oho, so ngunyan, para mientras na dainin eskwela, pirang mga grade levels ang yaon dyan, over? Hindi kanya, Sir Pio, grade 1 to grade 7 gid ni Sir Pio, mga elementary school pa man sana ini.
So grade 1 to grade 7. Sir. Oho, sa insidang ngunyan na naka-relocate para mag-eskwela, over? Ang mga estudyante tabi sa PIO Calbayog Elementary School, yan niya sa San Jose Elementary School. So sa Malilipot Central School, Kuiling Kalaway Elementary School, magiging temporary learning space Malinda, ining Malilipot Central School. Okay, sige. Duman ngo na gamit kan fasilidades. Yes, and sinabi man kayo ni Sir Alvin Cruz na so LGU kan Malilipot sa PIO, sinabay naman sa San Roque Elementary School ta medyo ni man ini o delikado man nila dyan sa posibleng pag-alboruto kan bulkan mayon. So San Roque Elementary School. Sir. Ilaog man sinda sa ina lugar man, sa ina eskwelahan man. Man sa PIO sa San Jose Elementary School man. Duman man sa San Jose. So magkakabiriyo diyan iyan na sa may kuanyata, sa may tinampo yan na eskwelahanan. Sir. Okay, sige. So yan sa PIO, an update ninyan man tang nag-asikaso sila kan mga eskwelahan na gagaramiton man bilang evacuation center ngunyan na effective so order ni Governor Rex Agarman ako dyan. Igwan na kamo ans ning na pasyaran labang ngunyan na mga lugar na dapat nang i-evacuate kung igwan ng movement na nahiling kita dyan, over? Sir, kasabago sa PIO, pasaran ko digdi sa syudad kan Legazpi, pasaran ko kuta na Bagong Bayan Central School. Nagpaluwas din abiso man barangay Buyuan kan syudad na duman ang planong mag-evacuate o gigibuan na evacuation center, pero wala pa manin masadong movement sa PIO, wala pa manin mga tao duman sa nasambit na eskwelahan. Dahil pakitang nahihiling dyan na nagdadalagan ng mga 6x6 trucks na kargado na nin mga evacuees, over? Mas now sa PIO digdi sa syudad kan Legazpi naglibot kita, wala pa man kit kaming nakasabatan na mga truck na may sakay kan mga bakwit, posibleng taod-taod mausya barantayan, pero as of now wala pa man sa PIO. Okay, so duman sa mga barangay na dapat na i-evacuate, kumusta na ang sitwasyon duman, over? So far, Sir Pio, ang sitwasyon kay itong mga nagkapirang barangay, nagkakaigwasin na ni pre-disaster assessment o risk assessment and piggo kompleto. So, arog ganikan na matapos na magtaraman, apsi mo kasuod na kaipuan mo kompleto kung piraan datos kan mga evacuate, iuman mo niya ng pinag-aasikaso and mamobilizing the once na siguro kompleto na ang nagabos na mga datos. Sige. Sabi sa Pio, ang informasyon paligdi sa Albay, asin man Legazpi area with boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya hali sa luwas. Inda sana, dahil ko isitabi ang movement dyan sa luwas, ta supposedly, igwan na dapat kitang nahihiling. Dahil ko lang po araman na, ta sa satuyang pagsabot, ngunyan na aga, mapuunan evacuation. Dahil talang aram ko na nung strategy ngunyan. Taday pa kitang nahihiling managad. So far, kasubago na mga nagdadaralagan niya na trucks. Na igwan ng kargang mga evacuees, and ipakitang nahiling nga na mga impormasyon hali sa mga barangay na dapat na mag-evacuate kung ano na ang sitwasyon dyan. Aramon taman muna kay Joshua ang mga dagdag na istorya. Joshua, marhay na aldaw, please go ahead. Yes, maray na aldaw Sir Pio, maray na aldaw sa mga parantabay. Location ko, yaw na ko digdi Sir Pio sa barangay Miisi, Daraga Albay. Dahil anta ining barangay Miisi ang kumbaga at risk barangay digi sa Daraga, kada bis igwanin pag-alboroto ining Bulkan Mayon. Sa presenteng sitwasyon tabi Sir Pio, may nasa sobra 300 na pamilya ang nakaparatos-patos na ang mga gamit. Nag-aarabang digi Sir Pio sa gilid kan tinampo para sa sundo na mga bihikulo lokal na gobyerno. Ta ihatod na iningon duman sa evacuation center sa barangay Anislag. Kasi bagong amay tabi Sir Pio, nagpuon ang movement tigli ang paghatod kan mga tao. Igwa nainot ng inihatod duman. Yaw naman duman si kapitan sa barangay Anislag tangan mag-supervise man duman kan mga nainot na pamilyang iniharatod. And ining may ginatos pa Sir Pio yung pamilya na yaon digdi. Nag-aabang naman ta nasa tulong vehikulos ang ginamit Sir Pio kan lokal na gobyerno. Tigbabalik-balikan lang ining ining mga residentes digdi. Ano yun man nga digdi si Madam Dineros, balik na garin ni si Madam. Bad makaurong tang madali sabi Sir Pio. Aramon tapon ano sa mga iba pang plano kan na lokal na gobyerno sa pagpa-evacuate ka nagkapirang mga pamilyas pa dito sa Daraga. Ma'am, good morning. Si Sir Pio Fernandez po nasa linya live kita sa Tingog kan Banwaan kan DCGB.
Hello, Good morning madam. po, Sir Pio. Good morning po. Yes, madam. Salamat sa oras. Good morning po. Ma'am, kumusta na po Opo. tabi ang progress niya to kan pag-evacuar kan mga residentes na dapat i-evacuar? Go ahead po. Okay po. Right now po nasa Barangay Miisi po kita, priority barangay po ini kang LGU Daraga. Na-evacuate po for the reason po na Sinda po ay walang relocation site na establish kay pa. So Sinda po ang inot na in-evacuate para po sa ibang barangays na kay puhanan pa po kay asistensya to follow na po kasi deep na lang po sa Inda ang mga ma-evacuate po na pamilya. Opo. Iyan pong nasa Miisi, pera pong mga personas more or less tabi yan, over? More or less po, 390 po ang bilang kampamilya na i-evacuate me po. As of now po, I can say po na nasa siguro po mga more than 40%, siguro po 50% kita ka mga pamilyang na-evacuate. Ininok mi po sa mga elderly, mga aki, buntis, PWD. So yun po ang nagkauro na sinakayan po ninda sa coaster. And then so mga tarakta po itong may mga able-bodied pa ng mga residente po and sa mga gamit. Opo. Sa 390 more or less families, more or less, madam, ang kalkulata dyan, rough estimate, perang personas po yan, over? 1.5 po, individual. So, roughly 1,500 po. Ay, opo. Okay, Opo. di saan sinadadaraho na area tabi? Go ahead po. Sa Daraga Evacuation Center po, sa Anislag po. Ayun, opo. So, apwera kan Miisi, anong isusunod na tabing barangay, over? Maduman po kami ngunyan masunod sa barangay Banyadero. Pero dit naman lang po ang family na iilingon mi duman na ma-evacuate because igwa na nga ni po sindang relocation site. And si Barangay Matnog po, bivisit mi po with Kapitan so evacuation center sa Gabawan Elementary School kasi gusto niya po mabisita muna sa evacuation center before po siya mag-go kang mga ma-evacuate na po. Ay, opo. Ma'am, kumusta po ang kooperasyon kan tawo? Igwaning resistance ba or talagang minasarabay sinda sa inyong pangapudan? Go ahead po. Magayunon po ang response kang mga taga-barangay Misi. Wala po kaming nailing na resistance, wala ni comment po or ano pa man. Gabos po talaga as early as 7 o'clock, igwa na po kay mga pamilya na nagruruluwas po sa Saindang Arong, nagdutikti po sa pick-up point ni po. Opo. Kumusta so dadagusan nindang lugar tabi? Preparado na physically tabi, over? Yes po sir, preparado po dumaan niya. Una po ang MSWDO para po i-account na maray, i-accommodate po sa mga nag-aarabot po na pigahakot ang mga families po. Madam Bem, ano ang target time nindo na gabos makomple na so pagpa-evacuar kan dapat na evacuar? Go ahead po. Sa Barangay Misi alone po, target na po before lunchtime mahakot ni po, ini po talagang nagaharal at padigdi na ma-evacuate sila. Sa ibang barangay po? Sa ibang barangay po, this afternoon po, to follow na po ang iba pa na barangay, lalo na po ang Matnog, Butjao, Banyadero po. Opo. Ma'am, sa imong apelo sa mga taga-Daraga bilang MDRRMO and assurance na yaong kamo dyan dahil sinapapabayaan, go ahead tabi. Yes po, sa mga taga-Daraga po, init-ilin lang po ang masasabi mi na magsunod po sa advisory na tinaupukan sa tuyang DRM chairperson, ang sa tuya po na Mayor, Honorable Awin Baldo, na mag-evacuate na po, day na po dinulong sa mga barangay officials na kay puhanan na po mag-evacuate para po may bitaranta po ang loss of life nga ni po. Napasaba katulos, Madam Bim, pirang bulan pa sana? Ay, hindi naman po sir, bago sa larangan po kang disaster po, DRRM, hindi naman po bago na ito. Bago lang po kasi may mayon. Yung ano Oh, sige. Welcome na sa Mayon Volcano, Madam Bim. Welcome back sir. Sir Pio, nagdadangog ako sa imo kay pa. Ay, salamat din maray sa tiwala tabi. Mabuhay ka, Opo. ingat tabi. God bless Okay sa po. bilog na tropa. Sige po. Sige. Sige po, thank you very much po. Welcome. Alright, Sir Pio, ang MDRR mo kan na Daragalbay, Madam Lynn Dineros, aktibong maray, yawn didian na
kadaklan sindang mga tropa na gabantay katuwang sumember Sir Pio kan na Daraga PNP. Kahuron daw So, dyan mga- tabi Joshua nin mga persona kung anong binitbit ninda, kung anong level kan takot ninda ngunyan, and anong apprehensions pa ninda. Go ahead tabi. Madulo kita Sir Pio. Tadakul man nagadig ng mga puro pamilya. Madam, good morning po. Anong oras po kamo Madam Digi nagphone magalat ka ma-evacuate ka mo? Kanina po pong 7. Ano po ini ma'am na mga bit-bit nindo ngunyan? So mga ano lang po, gamit. So mga importante lang pong gamit. Nahiling ko digdi Madam mga turugan po ano? Po. Tubig, pagkaon, nagbaon ng pagkaon. Sa perang aldo po Madam ang pasiguro nindong pagkaon Madam. Sa isarong aldaw lang po. Ay, sus. Oh. Sa isarong aldaw lang. Pero ang daramong aki ngunyan Madam Tade. 4. Ay 5. Nasala na ako, 5. 5 tinda. Nasala suwag. Okay, kay banta Madam si Kuan, si Sir Pio sa Balyong Linya. Live kita sa DCGD. Maray na aldaw tabi, tiya, madam, si Pio tabi ni, opo. Madam, ano yan, pampirang beses mo nang naka-experience kan pag-evacuate, sabi mag-evacuate. Ay, nga na po may pamilya na ako, dakol na pong experience. Ayun, di tuod ka na sanay ka na. Opo, sanay na. Kaso, Oho. syempre, manggila yon na, natakot manggila yon. Iyo po, oho. Di, ano sa imong pinag-prepare dyan na panglaban kun baga sa pagkaon or what? Sabi mo, sarong aldaw sa nandaramong pagkaon? Opo, sa sarong aldaw lang. O pagkatapos... Kasi pagparang po dito. Oh, iyo. Ngunyan, So, agong po, nauwatak man. Magatod na lang po ng pagkaon. aso agong muna, watak duman sa harong. Opo. Day ka mabahog ning oreg. Opo, tuloy na po yato. Magkakadaw rin. Pag nag-uuli, dakulma po daw dide. Alam po. Kung yaong kamo sa evacuation center, anong mga pinagigibo nito nga ning makalihisan ang oras tabi? Go ahead. Ura man po, may ibang malibangan na, nai-stress. O di sige tabi, ingat sana kamo dyan, mala mo ni Opo. kamugtakan tangon yan. Salamat sa oras. Opo, salamat po. Sige. Sumaran mo manay. Risti po. Risi tabi Sir Pio, may 5 aki. Una birit-birit kan mga aki so nagkapirang Iso sirap man, mga pirang edad kan aki. Pero this time ni Sir Pio, Ay, nakaka-experience mga sana. elementary buda sa iba, garo nga hindi pa nag-eskwela. Oh, sige. Okay. So, yung tabi Sir Pio, ang presenting sitwasyon mo niyan, digdit sa barangay Niisi, kan Daraga Albay. Sige. Diba ang taman to MDRMO, members kan police, live digdi sa lugar, Diyos Pabino. DCG. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa Miisi. Yan, nasa oras pa man kita padingnald. Standby mo na kumpadreng Jomar ha, dyan sa 1st District. Oras Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall.
Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Standby muna tabi all units ta naka-tiyempo kita may makukuha kitang makakahuron mo niya na pagkaaga dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Kasabay niya to si Sir Eugene Escobar para mentras na namamahala mo niyan kan apse mo. Sir Eugene, Diyos marhay na aldaw. Thanks for taking our call po tabi. Yes, Papa Pio. Good morning din. Asin sa kabos na naghihinan niyo po sa DCGB. Opo. Sir Eugene, kumusta po ang progress so far kan sa tuyang evacuation kan mga residentes na nasa risk kan Bulkan Mayon tabi? Over. Opo, ang sangunyan po, effective po, kasahapon, nagpaluwas na po kita ng advisory na pinirmahan po ni PDR-RNC Chairman Governor Lagman na mag-execute na po kita kang evacuation. As in, mapuan po ngunya na aldaw ang luway-luway, sistematiko, as in organized na pag-evacuate po kan sa tuyang mga population na nasa loob ng 6 km permanent danger zone. So, paduman na po sinda sa mga designated na evacuation center. So, may mga kakayahan po na magduman, pwede na po sila luway-luway na magduman sa designated areas po ninda. Tapos kung syempre sa medyo dakulman po silang bit-bit sa daing mga auto, ma-provide na po yung mga vehikulo so lokal na gobyerno as in sa probinsya to support po the evacuation process. So, in-anticipate po at least within the next 2 days matapos po ang evacuation po kay ni mga residentes na ini. So, ang sa to yung pig-expect around 2,600 po na family or more or less 10,000 individuals. Base po ini sa datos na tinaukan mga different lokal na gobyerno na expected po na mag-evacuate. Ay, opo. Sir Eugene, we are listening intently duman sa pinagsabi mo na ang target is
2 days from now, makuha na gabos yan, maipasiring na duman sa evacuation centers. Opo. Now, i-correlate ta po sa peligro kan bulkan mayon. Bako daw tabian na kwan? Bako daw na medyo peligroso baad kung abutan ng oras di peligro kun baga, over? Di man, sa ngunyan, base po naman sa pagpresentasyon kang Feebox, di pa man nagpapahiling ng sinyales na pwede na po mag-putok or mag-full eruption ang Mayon Volcano. Alaga, dahil naman po pigahali sa posibilidad na pwedeng magkaigwan ng biglaan na activity. Kaya po, nangapodan po kami sa gabos na residente na yaon duman sa loob ng 6 kilometers na kung pwede po sinda makikooperate po asin mag-evacuate na po sa lalong madaling panahon. And ito pong nasa 7 kilometer extended danger zone, ito po ang medyo takol-takol, na mag-ready naman po sinda dahil anytime na mag-evacuate po kitang pag-raise ng alert status sa 4, automatic man po ma-evacuate sa mga nasa 7 kilometer extended danger zone. Ay, opo. Sir Eugene, tama daw po ang pagkasabot mi na iyan na 2 days na pigtaon nindo is well within the safe buffer time na maka-evacuate ining sa 6 kilometers na nasa permanent danger zone, over? Opo. Base po duman sa tinong information kang Feebox, iyo po ang pagbabasehan po. Opo. Sir Eugene, we kept on trying, nagko-call kami sa Feebox, and in fact kasubago nag-signify ko ta na si Dr. Paul Alanis, yung resident volcanologist niya to, maaraman mi ko ta na ang true state kan Mayon Volcano. Although dai na nagasimbag tabaka busy gulpigay na pinagbo-monitor diyan. Ngunyan kung igong naipaabot sa indong informasyon, pakiidokar po tabi ang tawo. Tanag kung igo pong ipinaabot sa indong explanation and information ang Feebox, nag-circular na baga sa social media kadakol ng mga retrato na magnify nin marhay na nahihiling niya tong retrato kapareho kay itong sa mga nainot ng pagtugakan bulkan mayon na yaon na nagdadaros-dos an kalayo mapulahon nag-orange na kalayo sa puon sa nguduy kan bulkan mayon pa ibaba. Ngunyan gusto ming maaraman kung igong ipinabot sa indong explanation ng Feebox kung iyan bagong nagluwas sa ngimot kan bulkan mayon ngunyan pa sana asin buminulos or sudati na yan na mga yaon dyan naka-stack na nabalunbunan nahiro ngunyan garibaga itong sunag babaribiki kita na nababawan sa nakan mga uring na maitom nahiro nagluwas so pula pero sudating nasa luwas yan nahiro sana nagbubulos ngunyan tabi Sir Eugene. Ano pang ipinabot sa indong kang Feebox? Base po duman sa pag-meeting kaswapon sa explikasyon nila, so ultimo tabaga po na pagtuga kang 2018. So pagkatapos kang pagtuga kang mayon, may mga nawalat na materyales or lava materials duman sa crater sa bukanan kang bukid. As in ini sa kahaluyan nadideposito yaon po duman naka-stack. Kung hilingon ta sa harayo, day man kibanaag pero ang laog ka ng irarom mainit pa, nagkakalayo pa. So dahil igong niyang ki-activity or movement ang Mayon Volcano, ang eksplikasyon nila iyan na naiiling tapo ngunyan na nagbubulos na nagdudulay na mapula or iyan na nagabanaag hali po ang duman sa previous eruption na nakadeposit duman sa ibabaw. So totoo na may movement or paghiro, alagad ang sabi nila duman lang po sa crater or sa ibabaw lang. Bako po siya talaga magmatic na halik sa iraro. So base po duman sa instrumento, itong pag-itaas kang materyales duman sa ngimot, habang nag-itaas, siyempre maula siya, madulay. Yun na po itong nahihiling na nagpupula na nagbabanaag. Ito pong lava na yaon duman sa mga gapo, sabi talaga ang irarob ka ito, mainit pa. So pag luwas ka ito, mahiling na po sa pula. So gari po ito tama po sa explanation mo, gari so uring na sa ibabaw gari bako na mapulahon sa iraro mainit pa. So yun na po itong nahiling tangon yan. Iyon po ang explanation kang Feebox kasudmak po.
So gustong sabihin Sir Eugene, tama daw po ang sabi yung pagkasabot na bako yan bagong ikinupsit. So mga dati yan na medyo nahiro sana na dati nang yaon sa luwas pero nabababawan sa nakaitong sa mga dating deposit nahiro kung igwang movement sa irarom kan bulkan nahiro iyo na nagbubulos ngunyan bako yan na so fresh na ilinwas. Opo, tama ka po. So dati po yan na nakapatong or nakadeposit duman sa bukanan kang bukid. Iyo po ang nagluwas po niyan. Yan, dati nang nasa luwas na nababawan sana. Opo. Ayun, so that's very clear. Aram mo sa Facebook bagang ngunyan, gulpi na Sir Yudes na nagpo-post nin retrato ang sa indang mga lente, mga sensitibong maray na mamagnify ning todo. And ang iba, nag-i-imagine na bago ng kuprit iyan, bako pa mampalan. Opo. Dahil pa man po siya pigluwasan kang hali sa erarom. Yan. So ito po, kaya ito pong nahiling sa, kaya baga po ang bulkan, oral daw, may aso. So put sa biyon, igwang mainit naman sa erarom na may source kang init or kalayo. So yun na po ito, so ito na po, so nakadeposit naman sa bukanan. Na napukaw sa damdamin ko pagtara mong linuwasan. Sorry. Pagpugulan ko sa ulo ko. Kaya naman nakatiyo. Ipaulok ta sa paraan taway katangali. Hiniling ka naman in marauton niya ni Roslyn. Wala di. So Beka naman nakatiyo. So that explains it all, Sir Yudes pala na sistema ngan. And tama ba na ma-correlate na with that situation, nasa safe time frame pa kita kan pagpa-evacuate till tomorrow? Opo. Iyon, okay. Sige tabi, kung igwa kang kamong naon ng bitan na yung resources ta dyan will last for only 14 days insofar as yung 6 kilometers na evacuation is concerned. Tama po ba, sir? Opo. 14 days. So after that, pwede nang magpa-take over sa DSWD region. Opo. Ayun. Actually, available na po ang stockpile kang DSWD, so nag-commit na po sinda kang availability. So ang gabos na resources po na hali sa lokal na gobyerno, hali sa probinsya, hali man po sa national government, collectively po gabos po ini gagamiton po niya to para po matabangan sa mga residente po na maapektaran. Yan insofar as yung 6 kilometers permanent danger zone is concerned. Now, i-correlate ta naman Sir Eugene Tabe sa pinagasabi mong pipahanda tapaso na sa 7 kilometers extended. Mas lalong gulpian kaipuhanan na logistics tabi Sir Eugene. Opo, totoo po yan. So we are expecting additional na nasa 14,500 na pamilya or maabot po ini sa 16,000 na katawo ang kadagdagan po ma-evacuar na nakalaw sa 7-kilometer extended danger zone. Ay, nako, sige. Okay, anytime pwede nindong i-raise iyan na sa 7, extended 7, na evacuation? Opo, depende po sa FIBOX ang sa tuya pong existing contingency action plan. Pag nag-alert level 3 po, ang required action po sa lokal na gobyerno is immediate evacuation na po kung nasa 6 kilometers. Pag nag-raise na po kay alert level 4, i-extend na po ang sa 7. Nanin po pag actual eruption ng 5, gabos na po kita ligtas, wala na pong tao duman sa palibot, sa pamilisan kang bukid na pwedeng maapektaran kang pagtuga kang mayon. Saro sa mga contentious issue ka ito, Sir Eugene, ito bagang kanakaging 2018, so pagpagamit baga kan mga eskwela's publikas na igwa na nga ning lay ka na day na magsobra sa 14 days. Now, are we prepared for a long-range evacuation scenario even after 14 days? Paano pag-reconcile ta kani sa DepEd Tabe? Opo. Kasapon, kasabay na po sa meeting sa Department of Education sa Albay Division Office kasi nag-asigurar man po sila kang availability kang school. Alagad, siyempre, kaya puwan po kitang igawang mga adjustments na gigibukon
makaagpo sila ki alternative learning sites, alternative learning modules, tanganing sa pag-eskwela po di man maapektaran, lalo na kung mag-extend po ining evacuation sagod sa opening kang school year, kinakaipuan po na maikaag na po ining plano. At the same time man po sa mga LGUs, nasabutan man po ninda ini, so kaipuan mo po ninda magkaagi at least iba pang temporary shelters sa mga sites na pwedeng gamiton either as evacuation center or alternative learning schools para po sa mga estudyante. So, ma-adjust na lang po kita, basta po ang priority ta po ngunyan, ang ginigibuta po is to save lives, ma-achieve ta po, ma-sustain ta sa zero casualty na day po ki mapiligrohan. And then, gabos po na recursos, itatauman po kang lambang membro kang council as in national na government para matabangan ta po niyo. Magkakaigwa na lang po, Papa Pio, the arrangement with DepEd, as in local arrangement sa respective LGUs. So may mga local strategies na po sila nakikibuho ni employ para matabangan po sa mga estudyante. Iyo, tanganing dahil na maging dahil na maging contentious issue, magkaigwa na ning adjustment. Taday man pwedeng sikao na sa naman yan ng mga evacuee sa loob kan eskwelahan. Tabi ano? Iyo po, totoo po yan. Opo, sige tabi, Sir Eugene. Kung igwa kang gusto tabing idagdag na nalingaw ni pa pong ihapot para po sa seguridad niya to digdi sa Albay, may kinaaraman sa kikahampang tangining peligro kan bulkan. Go ahead, tabi. Opo, mga pulan lang po kami sa Graray sa Gabos sa mga residente na nakalaog sa 6 km permanent danger zone na ngunyan po mga po ng evacuation. So kung ma-evacuate po kita luway-luway, organized sa Graray, naging safe. As in, dito po paglingawan magdara po kita kay mga gamit sa evacuation centers, lalo na po kaganan kitubig, mga water container, utensils, as in sa mga pagkaon po sa arong na mga non-perishable, daroon taman po initanganin na may pagkaon po kita nagagamiton sa evacuation center sa Primero as in ikaduwang aldaw. Duman man po sa mga naka-start sa 7 kilometers, maganda man po kita, anytime po pag na-raise po sa alert level 2, mapa-evacuate na po kita duman sa Indo. So may mga designated evacuation centers. Ngayon po, mahiling po sa luwas, medyo iba po ang itsura kan sa tuyang kalangitan. Ano po? Iyo. So, data man po, nako-confirm pa at nagakuha pa po kita kay data sa Pag-asa and DENR kung air quality. Alagad, siguro, mas magayon na mag-asumir na kita na abo ini na hali sa bulkan. So, it's better safe para sa tuya. Advice man po na kung dahil na kaipuan magluwas, dahil man importante ang dudumanan, dahil na po magluwas, nang dahil na po masagap sa abo. Kung maluwas man kita, maggamit po kita kay face mask, gari man sa COVID, ma-face mask kita. Kung dahil yung face mask, maski anong tela, sila nga sinasabi, may dumugunta po ining tela, ikulog ta sa ngimot, asin sa dungo ta. Lalo na po sa mga aki, asin sa may mga edad, peligroso po ini, or sa may mga hilang sa baga. May sarog po kaming kaopisina na matian niya so sa iyang natipisilan siya maghangos. Ako man sa alunang ko, pero may burubaybay man surusagrat sa alunang ko. Siguro dara ini kaning abo. Actually, dahil siya mahiling na maray sa haran pero pag nagiling ka sa harayo, medyo iba ang itsura kang kalangitan. Medyo dari may smog pagkatabi, papapiyo. Kaya lalo sa para motor, mga nagmamotor sa mata, sa dungo, beta man pwede takpan sa mata, pero sa dungo, tapos yung imot, at least ma-protect na lang sa tuyang baga. Iyo po. Yung man sana po. Opo, yung nga nitabi Sir Eugene, gulpi kaming ipapapot man sa Feebles kundi talagang dahil kita na tatawan pa ni daning oras. We understand ang sitwasyon nila, mas maragid, padumanan minanin tawo, gulpi ang dapat dato pang ihapot ining smog, ining volcanic smog na pigapod, or ini, kung igwa na kita nin asphalt na na-experience sa nagkapirang mga lugar bagatabi Sir Eugene. Ano po? Opo. Okay. Well, iyo masanatabi yan, Sir Eugene. Salamat for taking our call and mabuhay ka mo dyan. Thank you po. Welcome. Thank you so much. Mga tugang si Sir Eugene Escobar, ang parameter sa namamahala ngunyan kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ang sumuyang news director, kasubago, dyan sa taas. Nagkapirang minuto ka sa naindimar sa taas, sa rooftop mi.
Pagbaba niya, so sa iyang bado, yan, may mga traces na of ash, ha? So, natural na yan tabi. We're not new sa arog kaining sitwasyon. Irilihasta na sana. So, kaito mga pinagigibo. And tama yan na pinagsabi ni Sir Regine, organized, systematic, we are acting based on instruction, not based on fear, and based on right information ang sa tuyang pinagsusunod. Ano po? Sige! Taod-taod, tibaad matawan na kita ning oras man ka na Feebolks, ni Sir Paul Alanis. Si Pading Jomar muna, may mga dagdag pang istorya. Okay pa bang linya ni Pading Jomar? Sige, ayan, kasubagon ako. Nagparahalat si Pading Jomar. Pading Jomar, thanks for waiting. Good morning, tabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Nagpapadago sa evacuation na pinagigibo digdi sa syudad kan Tabaco. May koneksyon sa pagdeklarar kan Feebolks na alert level 3 ang Bulkan mayon kasuod ba. Sinabi ni Mr. Hugo Buen ang pamayukan CDRRMO na nagpadarasindan ng mga lunadan sa anom na barangay na pinag-iibakwar ang ibang mga residentes. Hulita nagpakalaog ang mga ini sa 6-kilometer danger zone. Sa iyang sinabi na ang mga barangay na ini halos kabilugan kan barangay Magapo ang pinag-iibakwar. Portion kan itong sa barangay Magapo duman ini pigdadara sa barangay San Antonio Evacuation Center. Portion kan barangay Uson asin portion kan barangay Bunot pigdadaraman sinda sa San Antonio High School. Portion kan barangay Buang duman sinda sa Mayon Elementary School. Then portion man kan barangay Kumon asin Sitio Nagsipit kan barangay Marirok duman man sinda sa Pawa Evacuation Center. Sa iyang sinabi na kung mag-deklarar pa ni alert level 4 ang Feebolks, preparado naman ang mga nasa 7-kilometer danger zone. Dahil kung pakasod na, pig-brief na ninda, pigtawanan na din instruksyon ang mga punong barangay kan naunambita na mga barangay na nasa sakop ng 7-kilometer danger zone. Ang kuning kaso, magpa-evacuar sinda, ang i-evacuar, iyo ang portion man kan barangay Tabigian na dadarahon sa Tabigian Elementary School, asin portion kan barangay Buhian na duman man sinda dadarahon sa Bako Pasanang bagong matuklok na Buhian Evacuation Center. Asigurar ni Mr. Buen na yaon nakabantay na opisina o ang lokal na gobyerno kan Tabaco kasi na padago sila nagtataon ng asistensya sa nangyayaring evacuation digdi sa naunang bita na syudad. Yan. Yan tabi, pare, by the way, ang target ninda na may evacuar na nasa laog kan 6-kilometer danger zone base duman sa 2018 data mga 500 families ini pade, pero pigsabi sa idang sinabi na ini madidagdagan dahil lang ta sa nakalis na 5 taon day may ibitaran na may nangaraki, may nag-arago duman. Opo. Tapos yan manggiraray sinda duman nag-iristar. Kaya ikaw manggiraray na madidagdag ini. Kung in kaso na maideklarar na pati ang 7-kilometer danger zone paibakwaron, maabot sa total na mga 1,200 families ang may evacuar. Yan. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCQV. Salamat kumpadreng Jomar sa mga istorya. Hali man dyan sa Premier Distrito kan Albay. Sige, pading na, pakabareta ni Angel. Sige na, ibuelo munaan. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different.
Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Labian. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaibiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Hinagyat ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang China na suguon ang Navy, Coast Guard as in militia vessel kanina maghali sa laog kan 200 nautical mile Exclusive Economic Zone o EEZ kan Pilipinas. Ginibo ni Rodriguez ang pangapudan matapos nabayaan kang Shang Yang Hong 10 ang sarong research ship kan China ang sarong dusenang escort kaini an EEZ kan na Vietnam sa tao kan high level tank entry kan Pilipinas kan mga opisyal kan Beijing as in Estados Unidos. Tinawanin doon ni Rodriguez na solamenteng mga lunadan pandagat kan Pilipinas as in pigtutugutan kan gobyerno na nasa EEZ as in daing poder na maglaog dumanan Chinese. Kanakaaging bulan ina-report kan Philippine Coast Guard na sobra sa 100 na lunadan pandagat kan China ang nasa Ayungin Shoal as in Juan Felipe Reef sa Palawan. Ang mga lugar na ini ang nasa 200 mile EEZ. Sinabi kan kongresista na dapat man na maghali ang mga lunadan pandagat kan China sa Scarborough Shoal na sanggatos 120 milya sa naan distansya sa Zambales as in Pangasinan. Inumaw man ni Rodriguez ang deklarasyon kan bagong designar na Defense Secretary na si Gilbert Chodoro na what is ours is ours. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Rio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi as of this time, magkuan lang kita. We stand by dumampo sa pahayag kan sa tuyang mga otoridades and magsunod sana sa indang abiso po dai pa kita na tatauan in oras po kan Fibolks igwaning 199 rock falls na nangyari giraray ang hiyapo ta ano po ang nagkakausa na kaining rock falls igwa na daw ning intrusion nagkukusog daw ang tremor sa laog kan bulkan na nagapara increase ang rock falls. And yan na tremors na yan sa laog kan bulkan, is it sufficient na makapag-push na, makapag-papugawak na ning eruption anytime? Yan, asa to yung mga ihapot pa sa Fibolks kung taan na Aya lang, wala pa. Nasa linya si Chief Jimmy. Pading Jim, good morning. Hello Pading Jim. Napuputol ako maapod ki Pading Jim Pading Nal baka kung kuan sa cellphone baka ang problema sa cellphone si Pading Jim apudan ta ka Pading Jim sa cellphone diyan da sa kamaligi ko diyan mga modular tents na pinag-install mga maganitong modular tents na pinagibo sa evacuation yan halatong mag-ring ang cellphone ni Compadreng Jimmy sa mga dagdag niya tong istorya nasa linya na si Compadreng Jimmy. Compadreng Jimmy, Chief, marahin aga. Yes, salamat Abi. Actually, pasiring na ako sa Kamalit. Halibag ako dyan sa base. Nagbugtak mo nakitakan sa tuyang mga ekipahe. Nanganing diretso sa tuyang pagpaabot ka din informasyon. Mientras tanto Abi pa sa iba pa niya itong mga istorya, naghihiro naman si Congressman Wilbert Lee. Agri-party list para makapagtauman siya nintabang sa mga mapiktuhan kan Bulkang Mayon kung saan nakipag-coordinar na siya kay Congressman Rix Gatchalian kung po pwede magpadala digdi sa Albay ng mga relief goods, relief packs. Nag-asigurar man dahil sa iya na mapadala asin preposition ini sa mga lugares na igwa ni na mga apektado kan Bulkang Mayon urog na mga evacuees. Apera kani inag-monitor man ni Congressman Wilbert Lee ang sitwasyon sa pagsabing igwa man siya nin mga partner stakeholders na pwedeng mahagadan niya nin tabang medical supplies asin iba pa para maidagdag sa tabang para digdi sa Albay urog nang nasa lindong kita ni na kalamidad tabi pa day. Uyan tingog ni Agri-Party List Wilbert Lee. Hapon po, ako po ay nakipag-ugnayan na kay Secretary Rex Gatchalian mismo at nag-request na po ako ng mga pre-positioning ng mga relief packs, relief goods, no? Siya naman po ay nangako sa akin na mapadala siya. So ito po ay pinipre-position na natin doon sa mga lugar na tingin natin ay maapektuhan ito pong no. Ngayon po man, tayo po ay patuloy na nagmo-monitor. Kung ito po ay katuluyang sasama, tayo po ay gagawa ng mga paraan at magpapadala tayo dito ng mga medical supplies, medical equipment, mga masks and everything. Patuloy po natin itong babantayan at Agri-Party List Wilbert Lee, entrevista kan DCGB News. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Compadreng Jimmy, sa mga dagdag na istorya. Yan po, naghiro ang mga elihidong opisyalis man yato and maski si Congressman Joey igwa naman initial na koordinasyon kay Secretary Gatchalian kan Department of Social Welfare and Development and no less than the good secretary po inasigurar man sa tuyang kongresista kan segundo distrito na ayan man na pangangaipo itatao kan DSWD. Sabi digdi kan mensahe na ipigpaabot kay Congressman Joey sabi ni Congressman Joey, thank you Sir Rex for the quick response to the needs of families at risk to disaster. Sabi digdi ang simbag ni Congressman ni Secretary Gatchalian kan DSWD, good evening Kong. As of last night, we have close to 60,000 food packs in Albay warehouses. Then in neighboring warehouses in the entire region, another 40,000. Also, we can replenish these stocks in 24 hours time. Kong, referring to Congressman Joey, we can most definitely provide support. Yan, asigurado po ang suporta
kan DSWD Central mismo to your LGUs, going even further than 50% of the 45 days scenario. Mas ilapas pada sa 45 days scenario. Aram nindo, aram ini ni Congressman Joey ang operasyon sa mayon. Igwa sa ning projection kaan, beyond sa mga limits na nahiling, beyond 45 days, pwede daw na suportaran, inasigurar kan DSWD kay Congressman Joey. Please do not hesitate to call me anytime if you need DSWD's assistance, sabi ni Secretary Gatchalian kay Congressman Joey. So iyan po tabi ha, naghiriro man sa tuyang mga ilidong opisyales kan probinsya ning Albay. Before we end our program, we will try our very best. Bako aning we will try kung nigigibuhon ta, madayal kita naman kay Dr. Paul Alanis kan Fibolx. Pagkatapos kan report ni Compadring Al, iba lang mga matawan na kita ning oras tabi ha. Compadring Al, what's happening man? Good morning. Yes, good morning. Tabi pa di expected ang usbog kan turismo digdi sa Albay dahil sa sitwasyon niyan kan Bulkan Mayon. Pero may asigurasyon si Gobernador Attorney Rex Lagman na dapat secured ang mga turista na magbisita digdi sa Albay para mahiling ang Bulkan Mayon. Papasiguro na sa paagi kan mga otoridad mo bantayan ang mga turista na gusto mag-obserbar sa sitwasyon ngunyan kan Bulkan Mayon na dapat dahil sinda magduman sa mga delikadong lugar. Sa lado naman ang mga otoridad yaon na naka-antabay na ang PNP pag-abot sa security. Kaya parte ni kan bantayan ninda na talagang dahil may iwasan na magdakol naman digdi ang mga turista dahil sa abnormal na sitwasyon kan Bulkan Mayon. Pero ang sitwasyon sa lado kan probinsya sa panginot ni Gobernador Lagman ang sendang concern iyo ang security kan mga turista. Roger. Yan informasyon pa digdi sa Kapitolyo, Alar Mario, DCGB. Salamat Compadring Al sa istorya halik dyan sa Kapitolyo Provincial. One last try niya to ngunya na programa ta sa kay Dr. Paul Alanis kan Fibolx, tibad lamang iguan ng oras ano. Yan, nagaring po ang cellphone ni resident volcanologist Dr. Paul Alanis dyan sa indang opisina. Tabi. Tayo natin na maputol kung wala na tayo magagawa na. Yun na po ang ating inabot lang from their end tabi na makakuha ko na kita ning impormasyon manungod sa kanmugtakan kan Bulkan Mayon. Okay, sige. It keeps on ringing. Yan tabi. Sige po. Musta lamang kamo dyan. Ala. So, yan po mga tugang. We're very sorry. We failed on our part. We did our best again this day sa programa ta pero hindi tayo po nabibigyan ng oras. Okay, sige basta yun na po yan ha. Ginibo man niya to ang kabus na medyos pinag-apodan ta su apse mo manungod duman sa pagmiriting takasuhapon naka-attender kita duman sa emergency cluster response meeting diya kasabay ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yan ihapot ta ano man agad na yan na estado kan Bulkan Mayon. Yan. Si Sir Ed na Laguerta, kumusta na daw? Naghilang-hilang ito Sir Ed, nasa Sorsogon, retired na kaya si Sir Ed na Laguerta ka na Fibolx. Okay. Sige, basta yan po tabi ha. Alerto numero level 3 kita, kan Bulkan Mayon, antaramon kan Fibolx. Bako pa dayan eruption, pero nagpapara kusog po ang rock falls, meaning to say, inda, dahil kita magkakonta, hapoton ta ano ang kausa ta nagkukusog so rockfall, hapoton ta nagkukusog ang pressure sa laog kan bulkan na may gustong lumuwas, may nag-iitaas ng magma na pag lumiluwas na sa bulkan ang apod na kaan lava yan, or iyan na mga nahiling ta so mga dati paan mananggad na yaon dyan na natin ang nasa luwas kan ngimot na istak lang dyan
Kan 2018, sagkod mo niya, nahiro, tayo na nga niyan, nagyuyugo-yugo. Yan, ihapot ako, naglalangkaw so intensity kan yugo-yugo. Kundi, puros lang po kita kahaputan pa, and ay pakitang nakukuha ang kasimbagan. In the meantime, ingat-ingat lang tabi ha. Sabi ta na nga ni, bako nakita ka ining bago. An abo, gabos kita kay apektado so as fall, lalo na kung ang direksyon kang paros pasisiring sa man iba-ibang munisipyo, pwedeng first, pwedeng second, pwedeng third district, depende po sa direksyon kang paros. In fact, kaitong panahon ni Congressman Joey kang Governor pa siya, nag-imbitar pa ng mga turista taigwasan na ni mga peg-designate na safe na lugar na pwedeng pag-obserbaran kan mayon. Nasa tuyasan ng paglilikayan na maray, kung kita nasa los man kan 6 km permanent danger zone, nagabos kita makakasapar, suabo, ta siyempre iwawaan pa ibaba sa satuya. Ecstasy, extano, ecstasy. O sa roon ng Bareta International ha, ini po bako na lokal tabi ang nagdedeklarar mismo na po ang Estados Unidos de America, yun sa indang astronomical services man ganito, nalingawan ko lang nasa puro kandila tayo, nagdeklarar na ning worldwide El Nino phenomenon. Yan, worldwide na po ini ang ipinagdeklarar kan Estados Unidos de America na El Nino phenomenon, tagmara. Yun na po yan. Pero sabi ta na nga ni baga, magikan pag-asa, nakakahuron ta dyan sa Sir Melvin Almuhela, sa Sir Jim Bordales, may uran man pero bako sufisyente. This is now a worldwide, start na daw kang worldwide El Nino phenomenon. Igawa pa man dyan mga bagyo. And ang problema nga na itapag-araw kayo ng gulping init, susangaw, alis ngaw kan dagat, bitamina yan na maray ka na bagyo, lalong minakusog ang mga bagyo. Kaya ingat kita, either way tabi, tagmara, buda tag-uran. Yan, yung ka na po tabi, yung Estados Unidos de America na, so sa indang parang pag-asa man doon, pag-asa sa US, ang nagdeklara na worldwide phenomenon. Ilinuwas iyan kaso banggi na magmamatanga na buda maagahon ang istoryang nako anyato naan sa satuyang international monitors maray na aga kay Doc Chris Gianan sa tuyang amigo, the best man ining doktor. So mga amigo ko nakakahurong kundag dyan ngayon kay Doc Chris, saro kong amigo si Paminta mo dyan sa Saudan, the best ngaya. Basta magsunod sa kwan ni Doc Chris, ayos yan. Sir Ato Lim, good morning man diyan sa Petron Tapgas Gasulo. Maalas 11 na baga, so mga nagluluto tabi dyan, mas lalong masiram ang panguntuhan kung Petron Gasul ang sa tuya pong kapartner dyan sa kusina. Petron Gasul, Petron Tapgas Gasul dyan sa Daraga, sa Daraga sa may Saudan sana dyan sa Petron Gasoline Station. 7974 Serpio, anong lugar ang 14 kilometer danger zone kay batabi dyan ang Busay dahil naman harayo naman ng 14 kilometros na yan tabi hanggang 7 lang extended in kaso tabi ha. Good AM, kumusta na po ang mayon? Yan po, we're very sorry taday po day kita ngunyan na simbag po ka na Feebolks. Nagparaapod po kita. In fact, bago magprograma, nakipag-appointment kita, nag-signify, pero to no avail na tabi. Sabotayan, tabi si sindang yan. Igwa man sinang ipigapalos na mga bulletin, pero sagkod sa naman kita duman sa pagbasa. Kaya ito, dahil ito ma-interpretar nin maray. Ano tabi? Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí.
Yugon mo ang kusidong buraw ang panguntuhan ni Primong Zalde. Good morning tabi isay mo Primong Zalde ha. Na Fernandez. Sir Pio, di po komportable ang evacuation center ng Tumpa. Tent lang po. Sige, ipaabot tayo na concern ha. Ecstasy. Crispy King kang bakaka, Diyos marhay na aldaw man tabi sa Indo. Si Doc Mel, yan nakonta ko kasabagay, kundi dining audio pa. Naka-experience ka man padignal pa, minsan ang kahorbo, dahil mo nadadangog, Globe ano? Nako, sus Mario Joseph, permi yan, tabi yung Globe. Permi na nangyari. Kasabagay, duwang beses ako nag-contact kay Doc Melia, yung sa tuyang provincial veterinarian. Dahil ko nadadangog si Doc Melia, nako, may problema talaga. O, sige, 528, good morning man tabi, 528. May problema yung Globe. Tas mga kahayupan ta, igwa man po yan yung evacuation na gigibuhon. Kaya itong 2018, may narumduman o kan padingnald. Igwa nagpasiririg ding mga animal welfare advocates. Nagkasarabatan ko dyan sa Robinson's Mall, mga foreigners. Nag-ataman sindak itong sa mga nasa evacuation centers na mga hayop, mga baka, karabaw. Paano man ang pagmantinir ta ka? Nihapot tayong ka Dr. Pancho ko taan na Melia, paano ang pagmantinir kan, rasyonan man siguro sindanin na pagkaon, tubig, asin iba pa, ha? Yan ang mga kahipan. Tasaroan sa pinag-emphasize, kasuhapon man, pero siyempre, kang buhay. Primero, buhay, kang tawo. Ikaduwa, ining sa mga beasts of burden, and ka-partner kan sa tuyang mga kahimanwa dyan, na mga paraoma, na yun na nga ni iyan, tabi, maapektaran man sa indang pagbuhay. Kaya igwan ng mga designated na evacuation centers yan kung paano man pati ang pag-evacuar kaan. Maaraman ta kay Doc Pancho sa mga maabot na programa niya to, ano. Pwede na padingnal, hilinga daw tabi kung kasya na yan na pwede na daa. Sige tabi, nag-signify na sa tuyang ka-partner. Sa pangarang kambilog na ofersa kan DCGB, kami po naglalaom na natawan minanaman kamo ning serbisyo. Kalingaan impormasyon na siniba pa sa programang Tingog Kanbadoan mo niya na presenteng semana. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Happy weekend. Ingat po, magdangog sa otoridad, magsunod sa instruksyon. Kanbanwaan! Manarig sa mahal na Diyos. Viva Señor Santo Cristo. Masunod tulos, News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.